Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Матыр-іҷелернің кӱстенізінең чуртастың сидік оңдайларында пол парған палалар олған тураларында чуртабин, сӧбіреде ӧсіп алчалар. Андағ паза пір чағбан чӱректіг іҷедеңер тиестегі кӧзідібісті кӧріп аларзар. Асхыс аймаандағы Пуланох Кӧл аалдағы Валентина Егоровна Доброва 13 паланың іҷезі полча. Ол аалда пастағҷыларның пірсі, хайзы пірдее нименең хорыхпин 2003 чылда сӧбірезер палалар алып алған ӧскірерге. Мин тоже Ағбанда чуртаам. Кізі туразында чуртирға киліскен. Пу тураны піс ал салған полғабыс. Пеер тураны кӧрерге килгенде, май айда глава тіпче: «Ирерін чӧрчезің, — тіпче, — палаларыңнаң хада. Кил, — тіпче, — чурта, — тіпче, — андағ программа пар, — тіпче, — пала алып алазың». Анаң килгенде сағынчам, турам пар, палалар ӧкістер, детский домнаң ікі хызыҷахты алып алып ӧскіргем. Ол палалар ниме, пірсі 14 частығ полған, пірсі 10 частығ полған. Табырах мағаа ӱгрен парғаннар. Хызыҷахтар минде 2 чыл чуртаанда, ещё пір хызыҷағас Камыштадаң халған. Іҷе-пабазы чох, туғаннары чох. Ол хызыҷахты тоже минзер, ну, ӱр нимес чуртап алзын тіп алғаннар. Ну, минде халған, ам тоже 20 часха чит парды, ӱгренче. Анаң ікі хызыҷағас Кызластаң халғаннар, іҷе-паба чох, ӱр нимеске алғаннар. Олар минде школа тоозып, ирге парып, тойын иткем ол хызыҷағастың. Пиҷезі ам ікі палалығ, туңмазы Красноярск университетке поступать полып, анда пӱӱл поступать полып алған. А ікі хызыҷағастар, ну, олар минде пір хызыҷағас 2 ле чыл чуртаан, пір хызыҷах 4 чыл чуртааннар. Тоже ирге парыбысханнар, тоже палалығлар. Прайзынаң хада телефоннаң чоохтасчабыс, тоғасчабыс. Валентина Егоровна позы даа кічіге пабазынаң ӧкіс халған кізі ууҷазында ӧскен. Аннаңар ол ӧкіс халған алай ба тастанды палаларға тың аяпча. Ӧскірчеткен палаларына ол чӱреенің чылиин пір тиң читірче. Тың на оой ниме нимес ол палаларды ӧскірерге. Пу прайзы постарының ниме оңдайлары. Пірсінге марсазың, пірсі, ниме, ат архапча. Кічіг палаларды азырап салчазың, тонан тастапчазың, и ойнапчалар. А самый сидік переходный возраст. Анда даа оларның прайзының постарының оңдайларын сыхча. Хайди полчатханнар. Прай пала подход полар кирек, ниме, чтобы тарынмааннар, ниме, хайди, ӱдір-тӧдір хырыспааннар, чтобы хайди ынағ ӧскеннер, чтобы семьялар полза, ынағ чуртааннар. Матырыбыс палаларын чалғысхан ӧскір парча. Пик сындырлығ кізі полған на паланың алығын алып, аны ізестіг кізі ӧскіріп алар ӱчӱн кӧп кӱс салча. Каждый пятницада пу диванда піди прайзы одырып алып, неделяда ноо ниме иткебіс, хайди полғабыс, кем хайди полған, кем хайди ӱгренген, кемнің замечание пар, кемнің ноо ниме пар. Прай аны, прай хада прай ӱзӱрҷеңзібіс піс. Кемні махтапчам, кемні хырысчам, вот, иди одырып алып, иди чоохтап. Анаң вот андағ чоохтар, вот, иди ӱдір-тӧдір чоохтаан, мағат результаттар пирче. Мин всегда тіпчем, ӧс ползар, пілерзер, что мин сірерге хомайға чоохтанминчам. Сірер чтоб чахсы полғазар. Чииттер постарының ошибкаларын итчелер, постарының ниме, оңдайлары, характерлері сыхча, тоже ниме итчелер. Но піди оорлығ ла полып, хайди ла полза полып, иди ам ӧскір салғам 18 часха читіре. Пірдее ниме чарат, ну, хайди, контролировать полҷаңзым оларны, маттап, чтобы кізі нимезін албааннар, арах сӱрбееннер, хайди ла полза пол чӧрбееннер. Вот аны маттап ниме иткем. А анаң тем, 18 час толдырзар, тіпчем, сірер уже улуғ поларзар, тіпчем, аннаңар, ну, хайди поларға, сірер постарың пілінерзер. Ну, амға читіре пока олар ниме, чем кӧрчем, ну, пока иптіглер. Іҷенің паарсазында иркеде ӧсчеткен тӧрт палаҷахты кӧріп, пірдее тібезең, пасха сӧбірелердең полчатханнарын. Хайди пу ол палаларды алғам. Минің улуғ хызым Света больницаа кірген, аппендицит, ниме полған аның. И пу оолағас анда больницада чатхан. Пірдее кізее кирек чоғыл. 1 час 3 айлығ полған ол пала. Прай палығ, прай, ол хызых, ол паланы аяп, анда чатып кӧріп, пірдеезіне кирек чох. Паланы больницадаң сыхханда килген, мині тіпче, ал, пала, ал, тіпче, анда оолағас, тіпче, суғын палаҷах, тіпче, ну, мағаа чоохтапча, че. Пірдеезіне кирек чоғыл, тіпче, пірдеезі аны кӧрбинче, тіпче, позының алынча, ниме, тіпче. Мин прай полызам парғам, ну, оолағас, ну, конечно, прай палығлар, прай. Анаң ниме, врач улуғ ипчі, тіпче. Ой, пілбинчем, тіпче, прямо 7 килограмм ла весит полған ол пала. Ниме, тіпче, ой, пілбес, хазых полар ба, полбас па пала, тіпче. Ну, ниме, алығзар, ал полыңар. Света, тіпчем, хайди ал полам, ну, аны кӧрерге, мин уже тоже улуғарыбысхам, тіпчем, анаң лучше. Мин полызам, мин кӧрем. Ал полғабыс. Холларын піди ле тутчаң, даже піди нимес полбаҷаң. Пірдее анаң ол пала 1 чыл, ол паланы имнеп, прай палығларын прай сығарып, прай ол паланың стульчикке ал полғабыс, кічіг паланы одыртарға. Андох азыранҷаң, всё. Кӱннің узай чӧнҷең, ол паланы, ну, кізі ит полғабыс, сам помощник мағаа тӱссе, ол, мин аны матап, вот, син оолағассың, піс хызыхтарбыс, син піске полызарға кирексің, аны, мыны даа кӧзіт, тасхар прай ниме. Ну, вот, андағ оңдайдаң аны иди ӱгретчем. Пірееде хызыхтар аны тарындырыпсалар, анаң ниме. Тарыныпса, саслиға полча, анаң мин тіпчем, чох, чарабас, син же, тіпчем. Харындассың, син ир кізізің, тіпчем, анаң іди чарабас, ниме, хызыхтарда оолағассың, ниме, чарабас, тіпчем, обижать полар. Ну, ол мағаа прислушиваться полча. Ну, ӱгрен полбинча, конечно, ну, прай пала чахсы ӱгрен парған оларға. А пу хызығасты Марина, самый кічіг, Казахский приюттаң тоже пірее 3 ай чуртазын ағылғаннар минзер алды. Ну, ниме, ал пол тіпче, ну, ал полғам. Тоже, ниме, ағырығ хызығас, ниме, пу чон пастыған парынза, ниме, тӱссе. Хирургтар прай ибіре чӧргем. И пірдее ниме имнеп полғам. Анаң минің одноклассникім ирепчі севердең килгеннер. Анаң чоохтапчам, хызығас, тем, садикке дее пир полбинчам. Постоянно надо аны, ниме, контролировать, управлять поларға. Анаң, ниме, ол мағаа тіпче, андағ-мындағ ниме имнирзің. 2 чыл имнем, прай массаж ит, прай ниме ит, имнеп алғам позым. Ол хызыхты. Анаң садикке пирібіскем, анаң нимеге пирібіскем, школаға, ам уже ниме, хызығас, ну, уже третий классха сыххан. А пу Машаның тоже іҷезі психиатрический больницада чатча. Ол тоже ниме, идӧк. Ол хызыхты мағаа ағыл пиргеннер. Тоже ӱр нимеске, ам уже тоже 10 часха чит парды. Кристина, мин, ол чуртапча минде унаға. Пірдее ол только опека, анаң ағаа ахча пірдее государство тӧлебинче. Абазы китаец анаң килген. Тоғынча, вот ол тӧлепче. Мағаа ай сайын 8000 пирче, как опекада чоохтап пиргеннер, пирче. Ну, ниме, ол хызых унаға ла чуртапча минде. Іҷезі, абазы даа хазых. Ол хызыхты даа кӧрчем. А мин тем, аны, тіпче, детский домға пирібізерге, мин тіпчем, чох. Пусть ол минде чуртазын, мағаа полызар, тіпчем. А чо ахча даа тӧлебезер, тіпчем. Кем халас ниме, чо, таппассым тем, аны азырирға. Кип-азахтар кӧп, тіпчем, минің, оларны тонандырам. Улуғ хызығастар тоже мағаа прай кип-азахтар ағыл пирчелер, ағыл пирчелер. А тоғынчатхан палалар же. Аннаңар, тіпчем, мин, ол пала мағаа пірдее пасхаланминча, пасха ниме. Хайди, сидік нимес меге аны тударға тіпчем че. Меге помощница полар. Вот, иди халған детский домға пирбеем мин аны. Ам ӱзінҷі чылы пар минде чуртап. Палаҷахтар прайзы Валентина Егоровнаны іҷем тіп адапчалар. Олғаннары харындас-пиҷелер чіли ынағ пір чӧптіг тудынчалар. Улуғлары кічіглеріне хабазып, ибдегі тоғысты хада пірге чапчаң итчелер. Кем ниме идерін азынада пілчелер. Іҷелерінең хададаң хадалар. Азыранар алнында хайди даа стол чазирға хабасчалар. Іҷе кізі палаҷахтарын прай ипти ӱгредіп одырча. Тоғысха кӱс пызых улуғ іҷе столға чиис толдыра тимнебісче. Ол палаҷахтарын хазых чиистең азырапча. Ӱҷек-тамаан кӧп ӧскірчеткенде паза мал тутчатханда ас-тамахтың аймағы столға салылча. Онаң иділген чиисті тынағ кӱннеріне паза тадылығ торттарны, анаң даа пасхазын тӧреен кӱннері полчатса тимнепче. Паза сыйыхха нымзах ойнаҷахса, иирі сӧбіре кибірі полча. Ибде ибіркізі прай нымзах ойнаҷахтарнаң чазал парғаны анзын чахсы киречілепче. Олғаннар уғаа иптіг оңдайлығлар, тоғыстарын ит салзалар, телевизор кӧрчелер алай ба тесте компьютер пастыра аймах ойыннар ойнапчалар. Тасхар ізік полза, суға сомарға чӧрчелер. Олар тустарын тузалығ иртірерге харасчалар. Чоохтирға кирек, палаҷахтар уғаа ӧткіннер, аннаңар аймах синде иртірілчеткен марығларда тӧреміл араласчалар. Нинҷе конкурс полған пістің, вот, ол кічігдең ала ӧсчеткен, читі пала, пис пала піди халып ӧскен. Прай, вот, прай грамоталар, первое место районда, вот, третье место республиканскийде, анда прай городтаң килгеннер. Піс и то, вот, Пуланкӧл аалдаң третье место алғабыс. Піс даже не ожидали. Анда матап тимненгеннер, піс идӧк тимненгебіс. Вот идеал полза, мин, піс даже ниме, ну, піске, ну, хахапта парғабыс, иди, что піске третье место пиргеннер че республикада. А по району піс постоянно, ниме, первые, вторые места всё время занимать полғам. Хызыҷахтардаң, вот, ӱгретчем, чтобы олар ӱгреткен. Ну, и олар чуртаста даа, піди сценаға сығып, ниме, чуртаста даа олар матап, ниме, ниме итчелер. Ниик оларға чуртаста хайди-да кізі аразында чуртирға, кізі аразында чоохтазарға. Валентина Егоровнаны прай аал чуртағҷылары улуғлапчалар. Хости чуртапчатхан ӧӧрелеріне ол чахсы кӧзідім полча. Олеся Алексеевна Ахпашеваны паза Алевтина Николаевна Кулемееваны ол ідӧк чӧптеп алған сӧбірезер пала алып ӧскірерге. Олар удаа тоғасчалар, ӧӧн чоох палаҷахтарынаңар апарчалар. Пеер піс Валентина Егоровназар обязательно пістің собираемся. Прай чоохтазып алчабыс, приёмный семьяда хайдағ-да проблема полза, собираться сразу полчабыс. Ну, Валентина Егоровна, вот, ол прививается семейственность. Пістегі, чтоб семья полған. Пірдікче прайларын, как Валентина Егоровна тіпче, пілгеннер семья. Олар постары чуртирлар, аны постары сығарлар. Олар уже тартынарлар посха, что семья кирек. Уғаа хынчабыс собираться мында, потому что чахсы кізі. По совету Валентины Егоровны піс сначала ал полғабыс, нинҷе пала пістің полған? Ӱс пала. Сёма парыбысханда, ікі пала халған пістің. Пиҷезі ӱгренерге парыбысхан анаң. И пала халған чалғызаан. А ол инвалид пала, колясочник. Чтоб ағаа скучно ибде полбаан, піс опекада обратилась. Піске навстречу пошли, оолағас тап пиргеннер, а ол оолағастың братишказы, оказывается, пар, сестрёнказы пар. Хайди разделять оларды? Ну, пришлось оларды прай троём алып аларға. По ходу олох времядох ікі тадар пала, сестрёнкалар киліс парғаннар анда. Мин оларды кӧр салып, особенно Машаны, ол кічіҷек, 1 годик 8 месяцев че. Кӧр салып, прямо име, чӱрегімге хомай полыбысхан. Соонҷа чӧрче старшая девочка: «Мама, мама», — тіп. И вот пиҷезі тоже, ниме, поспинчалар мині. Ана ирі тіпче: «Ну, давай, ал поларбыс». Уж раз решили троих ал поларға, оларды тоже ал поларға. И вот, пол парған читі пала. А пір оолағас аларға иткебіс. Прай киліс парғаннар палалар. Семьяда че. Как будто пір семьядаң чіли чуртапчабыс. Мин сағынмаам даа палаларға, кӧгізіп тоже алып алғам. Сначала алып алғам ікі паланы, пастағы палаларым ӧс парғаннар олар. Анаң ікінҷі вот ӱс палаҷах минің ӧскірчем. Валентина Егоровна полысча советтең, ноймадаң палаларды ӧскірерге. Ам даа. Ол повар, аннаңар столовый вообще мағат всегда. Мин анаң ӱгренчем. И палаларды ӧскірерге анаң ӱгренчем. Мағат кізі Валентина Егоровна. Прай кізілерге парсах. 11 паланы ӧскірерге алып алған матыр іҷе Валентина Егоровна Доброва 2005 чылда паза 2012 чылда «Чыл кізізі» ат пирілген. 2017 чылда ол «Родительская доблесть Хакасии» медальнаң таныхтатхан. Ачых-чарых кӧңніліг іҷе паза ууҷа. Ол прай парсызын, хынызын пала-пархаларына читірче. Аның улуғ оолғы паза хызы сӧбіреліглер пӧзік ӱгредіг алып, Ағбанда чуртапчалар. Читі ӧскір салған постаң палалары ідӧк сӧбіре тӧстеп, иптіг чуртапчатханнарына ол тың ӧрінче. Мин андағ палаларды ӧскіріп салғам. И что олар чуртапчалар чахсы. И, ниме, и суранза полысчалар. Пірее хайди поларға пілбинчетселер, минең сурапчалар. Чоохтазам, идӧк полчалар, ниме, исчелер хайди, ниме, пірееде тоже хырыспасам оларды, анаң че ниме итчелер, исчелер чооғымны. Мин чӧрчем, хаҷан оларның прай ниме чахсы. «Алтыр» мода театры хакас кип-азаан тиксі телекейге сабландыр салған. Аның устағҷызы Марина Мамышева аймах пӧзік синніг чоннар аразындағы марығларда маңнаныстығ харылысхан ус, модельер, дизайнер полча. Пӱӱн «Алтыр» мода театры хайди тӧстелгеннеңер, аның пастағы халығларынаңар 2012 чылда суурылған кӧзідігні хатапчабыс. Халғанҷы туста пос чонының кибірліг кип-азаан пӱӱнгі кӱнге килістіре сағынып тікчеткен чиит устарның пірсі Марина Мамышева. Семён Кадышевтің адынаң культура кініндегі «Алтыр» мода театрының устағҷызы. Че устағҷы чиит полар алнынҷа чиит ус кӧп тіспен тоғынған. Сағам ол чазағлығ аарлығ истердең тігілген кибірліг ӱс аймах кип-азах чыындызының ээзі. Киректің сын ӧзеніне читіп алар ӱчӱн Марина хабарны библиотекаларда, музейлерде, учёныйларнаң чӧптезіп чыған. Кибірліг кип-азахты тігері устың ӧӧн кӧстее. Соондағы тустар хараза, Таштып аймаандағы Харағай пары аал ибіре сіліг чирлер кӧп ниме пиргеннер. Марина кӧклелерні кічігдеңӧк сіліг тонандырарға, хоостирға хынҷаң. Аны сизіне, іҷе-пабазы школа соонаң Маринаны Ағбандағы ӱзінҷі номер училищезер пирібіскеннер. Хайди чоохтапча Марина, профессиональный училищеде ол кӱстіг ӱгретчінің холына кір парған. Ӱгретчізі аның талаанын сизіне, город, республика синіндегі марығларда аралазарға кӧӧктірген. Іди Маринаның позының чайаачы узына киртінізі ӧс пастаан. Пӧзік ӱгредігні Николай Катановтың адынаң хазна университетінде сервис паза дизайн технологиялары институдын тоосхан. Марина Мамышева мода дизайнерлерінің этностиль кӧрімҷе тиксі Россиядағы паза чоннар аразындағы кӧп марығларның араласчызы, чиңісчізі. Марина 2007 чылда Москвада ирткен мода ассамблеязында аралазарға киліскен. Олох чылда Испаниядағы Льорет де Мар городтағы чиит устарның фестивалінде лауреат полыбысча. 2008 чылда Сочиде Россияның чиит таланттарының пірігізі чоннар аразындағы фестивальның лауреады. Мындағ чайаачы тоғыста узах чолны 2009 чылда Марина «Слава Зайцев» телекей искусствозы профессиональный модельерлер мариинда алғап пиргеннер. Аның тоғызы кӧріндіре, чиит хыстарны істі-тастынаң иптіг-сіліг тудыныстығ поларына ӱгретче. Кӧп тоғынмаза, салтар чох полар тіп санапча Марина Георгиевна. Чуртас арғызы сыбыра хости чахсы хабасча. Пастағызын чоохтирға, піс Алтайзар чӧргебіс 2 чыл, ниме, хайди. Мының алнында. Мының алнында, но, нимезер. Ол ойын, ниме, ойын, и анаң піс хореографты пеер алғабыс, Анатты. Аха. Анаң Новосибирск чӧрчебіс, тканьнар аларға, фурнитуралар, пу, ниме, костюмнарға. Паза музыканаң тоже пу таныстырғам оларны Фёдор Ивановичтің, композитордың, ол пасхан пу постановкаға. Анаң аранжировщик Роман Чопоров, ну, минің таныстарым. Маринаға чахсы тоғыс оңдай ползын тіп кӱстенчем. И у вас начинается поклон вообще. Сіліг кип-азахты андағох абахай, сылағай хыстар кӧдірчелер. Че мында даа хатығ тоғыс. Ӱнетін пӧзік ӱгредігліг хореограф Анат Быдышев Алтайдаң. Иптіг пас чӧрерге ӱгреніп аларына кӱстеніс, тус кирек. Сағам «Алтыр» мода театрынзар школада ӱгренчеткеннер, тоғынчатханнар, студенттер чӧрчелер. Айра Сунчугашева юристке ӱгренче. Часхыдаң мин пеер чӧрчем. Тун пайрам алдында піс килгебіс, Тун пайрамда сценазар сығыбызарға. Анда Тун пайрамда выступать полғабыс, анаң Казановказар парғабыс. И Казановкада кізілер полғаннар пасха аймах чирлердең. И наа чарых публика, и піске ол, ну, понравилось. И халғабыс, и чӧрчебіс вот анда. А хайдаң истіп килгезің пу театр модазынзар? Хызыҷах, вот, подружка чоохтап пирген, что піске кил, и вот килгебіс. Пістің культурабыс, потому что кӧп чииттернің, ну, чӱректерінде чоғыл, пілбинчелер хайди, ну, даже вот мин сағынчам, может, там олар, я, ну, мода кӧзітпестер. Всё равно тіл пілерге кирек. Вот, Марина пістің сағынча преподаватель табыларға, чтобы піс тіл ӱгренгебіс. Ну, вот кем пілбинче, потому что ол тоже мағат пістің вот хазахтар аразында. Чоохтапчазың, что мин, ну, пос тілін пілчем. Там пірее кем дее тіпче, мин хазах тілін пілчем и английский, а мин тіпчем, что мин уже ӱс тіл пілчем. Іҷем-абам, туғаннар сурапчалар, ноға, вот, ну, мин айғасхызым. Мин сағынчам, что пістің кӧп чиит хыстарның, оларның чоғыл внутренний, но, істіндегі, но, хылых, но піс сценазар сығып, ӱгренчебіс тудынарға, анаң вот ӱгренчем даже хаҷан институтта, ол най мағат ползын. Занятие актёрское мастерствоның идӧк, то есть піс мында прайзы сағынминчабыс актрисалар поларға, но ол тоже чуртаста, сағынчам, кирек полар, потому что ӱгренчебіс чоохтанарға, ӱгренчебіс уйатпасха, Аның ӱчӱн сағынчам, что пістің городта кӧп сіліг ӱгредіг хызыҷахтар, а мағат полча, если полар пістерге килгеннер. Пістің кӧбізілер тоғынчалар, хынмин постарының тоғыстарын. А вот пістің, ну, Марина, піс мының хада как ӧӧрелер. Пісте, ну, хайди там састарыбысты сіліг идібізерге, хайди сырланмаларға, всегда пістің, ну, полча, что там хомзыныбысчабыс пірее хаҷан, но аның прай чахсы пол парча. Пістің вот хореограф Анат тоже піс пеер килген, ну, мин пиҷемнең пеер килгем. Пурун просто кӧр поларға хайдағ занятиелер, анаң кӧр полғабыс хайдағ оларның коллективті, мағат халғабыс и чӧрісхабыс пеер. Всегда прайзы хынығ, ачых-чарыхтарның. Піс Маринаға и Анатха улуғ алғыс. Байкалзар піс пар килгебіс выступлениеме. Вот, как, олар чох полча, Байкалда кіріп алғабыс. Ну, потому что най ачых-чарых кізілер. Най тың тоғыстарын хынчалар, и піске тоже андағ. Пу пістің чонның иптіг кибірліг тонанҷыхтарында чуртассар кӧріс, аның оңдай-ӧңнері, чозахтары, культуразы. Кип-азахтың полғаны чардығы нимеде таныхтапча. Оларның сілиин толдыразынаң читірчелер пістің чайаачы устарыбыс. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар.